Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem ddulma, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad wen-id-iniɣ ɛṭiken ṣṣeḥḥa pour les 40K. Tefkam-iyi-d aṭas lemɛawna s lpartaj-nwen, s les commentaires-nwen, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Akken qqaren, yiwen ufus yezmer ad yewt llir, ilaq sin ifassen. Alors, c'est grâce à vous i wwḍeɣ à 40K. Même i tmurt, weltma akked wergaz-is xedmen-iyi-d agaṭu-yagi-nni, juste bac ad yi-d-sferḥen. Ha-t-an d'ailleurs yekteb sufella Les Délices de Samia, ad wen-id-iniɣ ṣaḥḥit, lxir-nwen d ameqqran, ad wen-id-ifk Rebbi ayen yebɣa wul-nwen, ad wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa akked tuɣzi n leɛmer. Dagi ad nuɣal à la recette-nneɣ, dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit akked ciṭuḥ n wudi, ad teǧǧemt alamma i teḥma. Dagi ad ɛeddiɣ ad rreɣ aksum-nni ad d-yeqlu ciṭuḥ. Neɣ ma ur kent-iwjid ara, xedmemt kan la sauce mbiɣir aksum, axaṭer lbaṭaṭa-nni déjà tesɛa la viande hachée. Hatay dagi ad teqlumt ǧih u ǧih, ilaq ad yeqlu mliḥ. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d lebṣel, akka i tettwalim. Lebṣel, rniɣ-as ciṭuḥ ticcert. Dagi diɣen ad teqlumt mliḥ mliḥ lebṣel-nni akked weksum-nni, bac ad d-ifk lgu i la sauce-nni. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus, akka i tettwalim. U même temps ad iqlu. Ilaq ad teqlumt mliḥ mliḥ. Dagi mi yeqla mliḥ mliḥ akken i twalam, ad s-nernu ciṭuḥ ifelfel aberkan neɣ ifelfel acebḥan, nekk d ifelfel acebḥan i sxedmeɣ, ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ n lkurkuma akked lqerfa. Yiwen n usɣar akkenni n lqerfa. Dagi diɣen ad teqlumt diɣen ciṭuḥ. Hatay, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lḥemmeẓ, lḥemmeẓ-agi ur yewwi ara. Dagi ad xedmeɣ la sauce-agi-nni daxel la cocotte, ur ken-yettɛeṭṭil ara weksum-agi-nni ad yeww. Dagi akken i kent-qqareɣ, kul brid ad tmerriqemt s waman yeḥman. Hatay. Axaṭer aksum-nni tekcem-it déjà tiwwin. Ad s-txedmemt aman yeḥman, ad tɣelqemt la cocotte-nni, ça dépend aksum-nkent, nekkini d le bœuf. Xedmeɣ-as akken i 15 à 20 minutes, yewwa kullec. Dagi ad ɛeddiɣ ad gezmeɣ lbaṭaṭa-agi, qecreɣ-tt, ssardeɣ-tt bien sûr. Dagi ad tt-gezmeɣ, ma ur tt-gezzmemt ara alamma d ukessar. Ǧǧemt-d ciṭiṭuḥ. Hatay amek i tt-gezmeɣ. Hatay, ur ilaq ara ad tt-gezmemt alamma d ayen ukessar. Ilaq ad teǧǧemt i ukessar ciṭuḥ. Xaṭer ma tgezmemt, ma tt-gezmemt akkenni d les tranches. Hatay, ad kent-id-ɛiwdeɣ yiwet. Hatay, dagi ad tt-tgezmemt akka qbel mnaṣef. Hatay, neɣ d ur tt-tgezzmemt ara alamma d ukessar. Iǧuku mačči akka ara s-tɛiwdemt droit. Ilaq ad tesɛewjemt lmus-nni akka i tettwalim. Hatay, dagi gezmeɣ-tt akka. Xaṭi, mačči akka. Mačči zeɛma ad tt-tgezmemt ɣef rebɛa. Ilaq ad tesɛewjemt lmus-nni akka deg yiwen yidis. Hatay. Mačči zeɛma ad tt-tgezmemt am zaid. Hatay, ur tt-tgezzmemt ara alamma d ukessar, daɣen ad s-nɛiwed ar lǧiha-agi. J'espère tfehmemt-iyi-d. Normalement, ma twalimt akka la vidéo, yeshel. Hatay. Daymi kent-id-xedmeɣ yiwet s leɛqel, s leɛqel, yernu ssawḍeɣ-tt-id à la caméra. Hatay, ad d-ffɣent akkagini, hatay. Après, ad teṭṭfemt aman, ad s-terremt lmelḥ, ad tt-teǧǧemt akkagini ama ssaɛa, ama snat, bac ad tserreḥ iman-is, ma ad tt-nfarsi, u ma ad tt-id-nejbed akkenni, mi ara s-nettarra la viande hachée ɣer daxel-nni, i wakken ur tettruẓ ara. Hatay. Ilaq ad tt-teǧǧemt daxel n waman. Aman akked lmelḥ, i wakken lbaṭaṭa-nni ad teqqel ad terḍeb. Ǧǧemt-tt ama ssaɛa, ama snat. Dagi ad nexdem la farce, ṭṭfeɣ-d la viande hachée-nni, aksum-nni yeẓdan, rniɣ-as ciṭuḥ n lebṣel akked ticcert, lmeɛdnus, tamellalt, ciṭuḥ n zzit, lmelḥ, ifelfel aberkan. Dagi ad t-nerwi akk akkagi bac ad lebṣel-nni akked weksum-nni ad yexleḍ. Hatay dagini ad kkseɣ la sauce-nni, nniɣ ad ssewweɣ-t-id di la cocotte, i wakken ur yettɛeṭṭil ara weksum-nni. Dagi smareɣ-tt-id ar ṭajin. Hatay dagi nɛeddi ad nfarsi lbaṭaṭa-nni. Dagi ruḥemt-as s leɛqel, s leɛqel, hatay. S leɛqel, s leɛqel ara s-truḥemt, ad tekcamemt akkagi ciṭuḥ la viande hachée-nni ɣer daxel. Ad tt-tellimt akkagini, ad tt-tkecmemt s leɛqel, s leɛqel ar daxel la viande hachée-nni. Ha-t-aya akka i tettwalim. Ruḥemt-as s leɛqel, s leɛqel. Xaṭer ma tjebdemt-d ad d-teclex, du coup ad d-terreẓ. Ṣafi, tellimt kan akkagi, tkecmemt s leɛqel, s leɛqel. Ha-t-ay. Et en même temps, mi tt-nexdem akkagi, ad tt-nerr daxel la sauce, ad teww s leɛqel. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara ar la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos i wakken ad awḍent lɣaci ur yessinen ara. Ad wen-id-iniɣ aɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen ibaḥanen am kunwi. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ha-t-aya akken i tettwalim, dagi-nni nxedm-as akk la viande hachée-nni. Tura ad tt-rreɣ ɣer daxel la sauce. Ha-t-aya dagi-nni, ad syiɣ akk, ad kent-id-fkeɣ akk les astuces bac ur kent-tettruẓ ara lbaṭaṭa-agi. Ma teggummamt ad tellimt s iḍudan-nkent, syimt tellimt-tt-id s lmus. Akken teẓramt lmus arqiq, du coup yezmer ad yekcem akkagi gar-asent. Ad teṭṭfemt akkagi, ad teblukimt akkagi-nni s udebbuz-nkent, ya tettɛemmiremt s leɛqel, s leɛqel. Ha-t-ay. Nniɣ-d ilaq ad s-truḥemt s leɛqel, s leɛqel. Ha-t-ay. Voilà. Ad tkecmemt la viande hachée-nni s leɛqel, s leɛqel. Ha-t-ay. Tzemremt ad tɛiwnemt iman-nkent s lmus-agi, bac ad tekcem la viande hachée-nni ɣer daxel. Ur ad txeddmemt akkenni s uḍad-nkent. Ha-t-ay akkagini, lmus ad kent-iɛiwen. Voilà, syiɣ ad kent-id-fkeɣ amek ara teskecmemt la viande hachée-agi ar daxel, mebla ɣir ma terẓemt tabaṭaṭat-agi. Ha-t-ay. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt i Remḍan-agi-nni. Ha-t-ay, ad txedmemt akk akkagini, mi tfukkemt ad tent-terremt ar daxel la sauce-nni, ad tɣummemt, ad teww. Aksum d lḥemmeẓ yella yewwa déjà daxel la cocotte, mi t-rriɣ i la cocotte ur yettɛeṭṭil ara. Lbaṭaṭa daɣen i teshel. Ha-t-ay la viande hachée-nni d-iqqimen, xedmeɣ-t akkagi d les boulettes. Mi truḥ ad teww lbaṭaṭa-nni, ara s-nernu les boulettes-nni ar daxel la sauce-agi. Ha-t-an yetteffeɣ-d le plat, Allah ibarek. Yeffeɣ-d d aẓidan. Ha-t-ay. Ad t-neɣleq, daɣen ad ikemmel tiwwin. Lbaṭaṭa ur tɛeṭṭel ara tewwa. Ha-t-an anda yewwa kullec, lbaṭaṭa-nni tewwa, les boulettes-nni wwant. Ha-t-ay akka i tettwalim, ad s-skecmeɣ akkagi lmus, lbaṭaṭa-nni tewwa. Ha-t-ay. Tzemremt ad tt-txedmemt s le blanc de poulet, mačči alamma kan i txedmemt la viande hachée. Tzemremt ad tt-txedmemt s le blanc de poulet. Dagi à la fin nernu ciṭuḥ n lmeɛdnus, ad s-nessexsi. Ha-t-an anda yewwa, nniɣ-d yetteffeɣ-d d aẓidan. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.